Dapothon ampara sigulana nami, baen damang manombar tusi. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, tongtong sahuta, na martugas di anak nami on. Nunga udur be hami, horas, horas. Horas ma ampara sidoli. Horas ampara sidoli. Tangkas diboto hamu, ro hami mandapothon hamu. I ma na marhasohotan beremu dohot boru nami. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Hot jabu i, hot ma bulangbulang. Na boru aha pe dialap bere, tong do beru ni tulang. Emma tutu. Boru nami on, boru Simanjorang molo di jolo nami. Alai molo di jolomuna, boru Sitepu ma ate ampara sidoli. Gabe ampara sidoli. Tung tangkas nangkin diboto hamu ampara sidoli, mansai godang sinamot ni borunta on. Saonari pe ampara sidoli, pason nai ma ito hamu. Sididi ma sipompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe nang tarpatupa, sai gok ma pinasuna. Mauliate dipasahat roha nami, siala naung saut borumuna i tu boru nami, sai anggiat ma masumasu Debata, gabe keluarga sitiruon nasida di jolo ni masyarakat, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Jadi ampara sidoli, mansai godang dijalo hami toar ni borunta i. Mauliate ma didok hami tu hamu. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamu. Bulung na martampuk, bulung simarhasona. Nunga dijalo hami tintin marangkup, dohonon nami ma hata pasupasuna. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe molo marsipaolooloan. Sahat-sahat ni solu ma sahat di bontean. Nunga dipasahat hami hata na uli, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Amang pande nami. Gabe tulang, gabe tulang. Ala naeng manjalang ampara sidoli nami. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamuna tulang ni pangolion, ala pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna, balian na ro, bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu, dangka ni hauhuman, baen panjomburan di rere, sai tong do i boru ni tulang. Horas, leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas tulang. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Gabe jala horas ma di hita saluhutna. Di hamu hulahula nami, asa mangarade ma hamu. I ma na pasahathon mandar hela. Lagi ma, au nang di HP. Au nang di HP. Halo, mita. Sudah di HP, barangnya usi. Au nang di HP. Cari tadi. Dia mulai dari botokku, selera nong manjalo pasupasu parbagasan anakkonta, anakmu hela nami, boru nami parumaenmu sian Tuhanta. Tingki on ro do hami lae, mamboan pansamot. Asa sai margogo hamu lae mangolu di pansamotan, lam marmudumudu, hela dohot boru nami nunga gabe parumaenmuna. Dohot pangidoan nami lae, asa gomgom hamu boru nami nunga gabe parumaenmuna. Asa gabe sada ina las ni roha ibana di tongatonga ni keluargamu. Dohot pangidoan nami tu Tuhanta, asa ganjang ma umurmuna, dao ma na saparsahitan. Songon dok ni umpama sidohonon nami. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, nang togutogu ni horbo. Sisor matua ma lae dohot ibotongku, togutoguan ni pahompu, sahat tu marnini marnono. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos sarbangotto hamu lae ito. Sai leleng ma mangolu, sai horas sahat tu panggabean. Ima tutu. Pasahat ma tulang. Adong pande nami. Ya, betul. Ya, betul. Pasahaton nami molo serbang on tu lae dohot ito nami, baen dang ma sinombar tusi. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale sinasapan, pasahatonku ma tu ho di topi ni ari on. Bagi do tu Tuhan, marhitehite ulos pansamotan. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku. Horas. Horas. Ia ma amang hela, ia inang, boru hasianku. Naung dibuka parsaripeon on, tingki an ro do hami mamboan ulos na herbang, ulos na ganjang torop rambu. Nga dipadomu Debata hamu gabe sadari pe na imbaru, sai ganjang ma umurmu, dao ma na sangkap parsahitan. Songon dok ni umpama sidohonon nami, piga sangkarimpang, uli sada rangkadangan. Mangangkat ma rap tu ginjang, manimbu rap tu toru. Tongtong satai saoloan. Sinibur ni pangkat tu sinibur ni hotang. Tu dia pe mangalangka, sai masumasu ma Tuhanta. Disi ma hamu dapotan parsaulian. Ulos na ganjang ulos on, ulos na apal torop rambu, dohot pangidoan nami tu Tuhanta. Andor raos ma tu andor ris, bulung ni tobu pangarahutna. Hupasahat hami ulos sarbang on tu hamu, sai horas ma jala torkis diramoti holong ni roha ni Tuhanta. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Saleleng ma mangolu sai horas sahat tu panggabean. Pasahat ma tulang. Amang pande nami. Gabe tulang, gabe tulang. Pasahaton nami ma ulos on tu hela dohot boru nami. Baen dang ma sinombar. Gabe tulang. Mandar hela. Di ho amang hela. Martanda ma ho hela nami asa margogo mangulahon angka na masa di tonga-tonga ni angka hula-hulamu. Horas. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i. Pos ma roha ni nang boru i, dongan tu gabe saur matua. Horas. Gabe jala horas. Nuaeng pe di partingkian on, tulang nami sian Timbarakku. Boan hamu ma anak nami on nang parumaen nami on tu bagasan na martua i. Mangaradi ma hamu tulang. On pe di bere nami dohot di boru. Atau memang nunggu tu je. Nga dijalo hamu pasu-pasu pandongan saripeon. Gabe keluarga sitiruon ma hamu. Rap sauduran ma hamu tu dolok tu toruan. Marsitungkol-tungkolon ma hamu songon suhat di robean. Songon nidok ni natua-tua ma dohonon nami tu hamu. Giring-giring gosta-gosta di hamu berengku dohot borungku. Sai tibu ma hamu mangiring-iring dohot mangompa-ompa anak dohot boru. Dangka ni arirang peak di onan. Badanmuna na so jadi sirang, tonsimuna marsigomgoman. Baen ma tulang, sahat-sahat ni solu ma sahat di bontean. Ditobi hamu ma hamu bere dohot boru tu bagas na martua i. Sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Amang pande nami. Naeng toguon nami nama bere dohot boru nami on. Baen damang ma jo na hombar tusi.